gue mendengar sebuah bisikan. Guru-guruku, Aroy. NANI?! お前はもう死んでいる。 Mereka memberitahuku bahwa akan ada UFO saat malam pergantian tahun baru 2019. Jadi kali ini gue bakal mengantisipasi agar netizen maupun media tidak memposting ada penampakan UFO atau api yang terbang saat malam pergantian tahun 2019 nanti. Karena saat tahun baru 2016 maupun 2017 kemarin banyak media yang memberitakan ada penampakan UFO atau beraja. Jadi beraja itu katanya sebuah santet yang berbentuk bola api terbang. Pada malam pergantian tahun baru kemarin, masyarakat berkumpul di luar rumah untuk merayakan tahun barunya. Tepat pada jam 24 malam. Di situ dipenuhi oleh kembang api, cahaya warna-warni, dan ada bola-bola cahaya yang melintasi, yang katanya melintasi langit di Jakarta. Sebagian orang biasa menyebut bola-bola ini tuh beraja atau santet bola api itu, dan fenomena ini memenuhi berita online selama beberapa hari. Dan ada pula beberapa orang yang pergi ke lokasi tertentu untuk mendapatkan feel dari penampakan tersebut. Yang gue aneh, kenapa di kuburan gitu kan? Kenapa nggak di jamban aja sekalian, lebih enak feelnya kok. Disappointed! Keadaan ini sebenarnya nggak jauh beda sama kehebohan yang ada di langit Pantura kemarin yang ada di Jawa. Itu sebenarnya adalah suara pesawat dari Rusia, yaitu Antonov An-12BP. Dan pesawat ini memang terkenal berisik dan berasap. Waktu itu juga masih terdeteksi oleh radar karena terbangnya sangat rendah untuk menghindari cuaca buruk. Nah, kita ini hidup di zaman modern yang banyak sekali benda kecil terbang alias drone, dan gak sedikit pula manusia-manusia yang melaporkan benda itu, kalau benda itu UFO lah atau apalah. Bola cahaya tersebut belum tentu juga pesawat alien yang ikut serta dalam merayakan tahun baru atau roh dari dimensi lain yang ikut-ikutan untuk merayakan tahun baru di banyak keramaian. Lanjut. Dan bahkan media yang menghebohkan diri dengan berita tersebut itu memberikan kita sebuah petunjuk dalam isi beritanya yang diposting oleh detik.com berikut. Cerita bola cahaya yang muncul setiap malam tahun baru di Sawangan. Fenomena penampakan bola cahaya dikaitkan dengan UFO pada malam pergantian tahun baru lalu jelas tak bisa dibuktikan secara ilmiah. Menurut beberapa orang, ada sebuah fenomena unik yang selalu didatangi banyak orang di Sawangan bernama beraja. Detik.com kemudian menelusuri kebenaran cerita tersebut hingga akhirnya bertemu dengan Udin Herman, 52 tahun, pria yang sejak lahir tinggal di Kelurahan Pasir Putih, Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Dia mengisahkan tentang rutinitas masyarakat saat malam tahun baru yang penasaran dengan kemunculan beraja atau bola api di Sawangan. Menurut Udin, dulu ada sebuah waduk yang diberi nama Setu Gugur. Pada tahun 60-an, waduk tersebut jebol dan ikan-ikannya berhamburan. Belakangan, area waduk tersebut menjadi perorangan dan menjadi perumahan. Entah apa kaitannya setelah waduk itu hilang. Dan kerap kali muncul sebuah fenomena aneh setiap pergantian tahun baru. Fenomena ini menyebar dari mulut ke mulut sejak tahun 2006. Alhasil setiap malam pergantian tahun baru itu banyak yang ingin melihat penampakan beraja. Beraja sendiri mempunyai ukuran sebesar sepak bola. Setiap orang bisa melihat benda tersebut, warnanya merah, api bersinar atau bercahaya. Di situs jejaring sosial YouTube, banyak video yang menggambarkan cerita Udin. Seperti misalnya video yang diunggah oleh akun Ones Lasso pada Januari 2014 ini. Di sela-sela kembang api tahun baru, ada semacam bulatan berwarna merah yang diyakini sebagai beraja. Anda bisa percaya atau tidak, yang jelas peristiwa ini membuat banyak orang berdatangan ke Sawangan setiap malam pergantian tahun baru. Nah, dari artikel yang saya bacakan tadi, kita mendapatkan 3 petunjuk. 3. What the fuck? Petunjuk pertama adalah fenomena itu hanya terjadi saat malam tahun baru. Dan dari beberapa artikel dari detik.com ada seorang wanita yang bernama Maya yang menjelaskan bahwa bola cahaya tersebut memang terbang, tetapi seiringnya waktu dia agak ke bawah, melengkung dan meredup. Setelah mendapatkan 3 petunjuk, kita menetapkan tersangka yang pasti bukan pesawat luar angkasa, alien, atau roh dari dimensi lain. Jadi tersangkanya itu adalah drone yang mempunyai lampu merah, lampu pesawat, lampu suar, atau lampion. Lalu kita cocokkan oleh petunjuk yang kita dapatkan tadi. Yang pertama adalah kejadian ini terjadi pada saat malam tahun baru. Dan yang kedua, kejadian ini sudah ada sejak tahun 2006 ya, 2006 ingat. Dan yang ketiga, bola cahaya ini meluncur, melengkung ke bawah dan redup. Drone kita pastikan bukan, karena pada tahun 2006 drone masih belum memasyarakat seperti sekarang. Dan lampu pesawat juga bisa kita coret karena itu berkedap-kedip. Sebenarnya lampu suar dari flare gun ini cukup masuk akal. Tapi faktanya bola cahaya ini berada di udara selama 15 menit dan itu terbang ya. Seperti yang bisa kita lihat, flare ini mempunyai trajektoris melengkung lalu lenyap. Flare ini tidak diciptakan untuk melayang bergerak, karena fungsi utamanya untuk menandai lokasi maupun wilayah. Makanya flare ini didesain untuk tahan terhadap angin, tapi melaju, melengkung, melambat ke bawah, lalu redup. Dan tersangka yang tersisa adalah lampion. Saya yakin ini adalah beraja yang kita cari. Profil lampion sangat cocok terhadap apa yang terjadi pada fenomena ini, karena lampion biasanya dilepaskan pada perayaan tertentu, pada saat tanggal-tanggal dan malam tertentu. Lalu ketika lampion terbang, tidak akan lama bahan bakarnya akan habis dan sinarnya mulai meredup hingga akhirnya dia jatuh ke bumi. Gue juga bukannya nggak percaya ada hal kayak gituan. Gue percaya ada hal semacam beraja, mungkin kayak ilmu hitam dari zaman dahulu kan. Gue yakin itu pasti ada kok dulu ya. Gue nggak tahu sekarang. Ya mungkin ada di pelosok-pelosok daerah tertentu ya, yang masih pedalaman gitu. Tapi kalau kayak di kota-kota atau mayoritasnya sudah ramai, itu udah nggak ada ya, udah nggak ada sama sekali. Gue sama sekali nggak suka terhadap hoax. Jadi gue sangat membenci kalau ada yang belum jelas video-video yang di-share oleh netizen ini yang videonya blur, yang ada fenomena ini, ada penampakan inilah. Tapi
buktinya nggak ada gitu. Dia sendiri nggak tahu apa yang dia bagikan, apa yang dia share, apa yang udah dia posting, dia pun nggak tahu di mana kejadian itu. Jadi kalau kalian ingin meyakinkan masyarakat banyak bahwa kalian benar, kita perlu fakta dan buktinya. Salam The Lazy.